Rom dal khatnak, caang khatnak in caang sarihnak tiang. Khrih Jesuh sal le Pathian nih a thawngṭha chim awkah a thimi a auhmi lamkaltu keimah Paul nih ca kan kuat hna. Cu thawngṭha cu Pathian nih hlanpi in a profet hna sinin a rak kan kamh i Cathiang chung i a rak i ṭialmi kha a si i cucu a Fapa kan Bawipa Jesuh Khrih kong kha a si. Minung lei in ti ahcun David hrinsor a si. Thlarau lei in le a thiannak kong in ti ahcun ṭhawnnak nganpi in thihnak in thawhter a sinak nih khan Pathian Fapa a si kha a langhter. Amah thawngin Pathian nih lamkaltu sinak kha a ka pek i miphun kip chungmi kha zumhnak le Pathian nawlngaihnak i phakter awkah a ka fial. Cu hna lakah cun nannih Rom khua ah a um i Pathian nih Jesuh Khrih ta si dingin an kawhmi hna zong nan i tel ve. Cucaah Pathian nih a dawt i amah mi si dingah an kawhmi hna Rom khua i a ummi nan dihlak in ca kan kuat hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak cu in pe ko hna seh. Rom dal khatnak, caang riatnak in caang hleinganak tiang a cungtlangpi lawmhnak taktak. A hmasa bik ah nan dihlak ruangah ka Pathian cu Jesuh Khrih thawngin ka lawmh, zeicahtiah vawlei khuazakip ah nan zumhnak thawng hi an rak theih dih cang. Ka chimmi bia hi a hmaan tiah Pathian cu tehte ah kaa lak ngam. Cu Pathian rian a Fapa kong thawngṭha chim hi ka lungthin dihlak in ka ṭuanmi cu a si. Thla ka cam fate nannih kan hngalh zungzal hna cu Pathian nih a hngalh ko. Cun Pathian sinah cun annih cu zeimaw ti tal in ka hmuhter ko hna tiin thla ka cam lengmang. Zeicahtiah nanmah hmuh cu kaa ngaih hringhran i nanmah he thlarau thluachuahnak i hrawm i nanmah thazaang pek cu ka duh ngaingaimi a si. Ka chim duhmi cu pakhat le pakhat kan i bawm cio hnga. Ka zumhnak nih nannih an bawmh hna hnga i nan zumhnak nih kei zong a ka bawmh ve hnga ti hi a si. Ka u le ka nau hna, hihi rak ka hngalhpiak u ti kan duh hna. Nanmah tlawn hi voi tampi kaa tim tawn. Sihmanhsehlaw zei nih dik a ka donh zungzal? Jentail mi a dang hna lak i lungthlengmi ka umter hna bantukin nannih lak zong i lungthlengmi umter ve cu ka duh hringhranmi a si. Miphun vialte hna sinah leiba ka ngei. A fimmi si hna seh, a hrutmi si hna seh, cathiammi si hna seh, cathiam lomi si hna seh, an dihlak cungah leiba ka ngei. Cucaah cun nannih Rom khua i a ummi sin zong i thawngṭha chim ka duhnak cu a si. Rom dal khatnak, caang hleiruknak in caang hleisarihnak tiang. A cungtlangpi thawngṭha hmual. Thawngṭha hi ka zahpi lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. Judah mi hna caah a si hmasa i cun Jentail mi hna ca zongah a hung si. Cucu zeitindah a hung si ti ahcun, Thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he a remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he aa remmi cu an nung lai a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hram in a dongh tiang zumhnak thawngin a si. Rom dal khatnak, caang 18 in caang 30 le caang hnihnak tiang a cungtlangpi minung sualnak. Sihmanhsehlaw Pathian thinhunnak cu vancung in a rung lang i minung sualnak le ṭhatlonak dihlak cungah khan a rung tlung. Cu an ṭhatlonak cu biatak kha lang kho loin a dawntu an ṭhatlonak kha a si. Minung cu Pathian kong hngalh khawh a simi thil hna kha Pathian hrimhrim nih fiang tein a hmuhsak ko hna nain an hmu duh lo. Cucaah dan a tat hna. Vawlei a ser hramthawk te khan Pathian nih cun hmuh khawh a si lomi a sining, zungzal hmunmi a ṭhawnnak le a Pathian sinak kha fiang tein a langhter ko. Cucaah i silhnalh khawhnak zeihmanh an ngei lo. Pathian cu hngalh cu an hngalh ko, sihmanhsehlaw pek awk a simi upatnak kha an pe duh lo. A lawmh zong an lawm duh fawn lo. An ruahnak kha pakpalawng tu ah a cang i an lungthin kawlawngpi cu muihnak in a khat. Annih nih cun kan fim, an ti, sihmanhsehlaw mihrut an si. Thih a thiam lomi Pathian tu kha bia loin thih a thiammi minung le va le saram le a lawn in a lawnmi thilnung he aa loin sermi milem tu kha an biak hna. Cuticun minung cu cu bantuk mihrut cu an si caah Pathian nih khan an lungthin nih tuah a duhmi thil fihnung kha a tuahter ko hna i pakhat le pakhat cungah ningzak thil kha an tuah. Pathian kong i biatak kha lih ah an thlen. Sertu kha bia loin sermi thil tu kha an biak hna. Sertu cu pei zungzal in thangṭhat awk a simi cu a si cu. Amen. Cuti an tuah caah cun minung cu Pathian nih ningzak a simi pumsa duhnak ah khan a thlah hna. Nu hmanh nih khan ningcang tein hman awk a simi an nu sinak cu ningcang lopi in an hman i pakhat le pakhat kha an sual. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong nih khan ningcang tein nu he um awk cu an hlawt riangmang i anmah le anmah kha an sual. Cu bantuk ningzah awk thil cu pa nih khan an tuah caah cu bantuk thil ṭhalo nih hmuh awk aa tlakmi dantatnak cu an hmuh. Pathian kong hngalh taktak cu minung nih khan an lung chung i chiah an duh lo caah a thurhnawmmi lungthin ngeih awkah khan a thlah hna i cucaah cun tuah awk a si lomi thil kha an tuah. Annih cu ṭhatlonak a phunphun le duhfahnak le puarnak le nahchuahnak in an khat i an lungthin cu lainawnnak le i dohnak le i hlennak le ziarngeihnak in a liam in a liam. Pakhat le pakhat an i congoih, an i thangchiat. Pathian kha zei ah an rel lo, an lung a puam, tlangial ngual in an um, an i phorhlaw, ṭhatlo tuahnak lam kha an ruat. Nu le pa nawl an ngai lo, an ziaza a ṭha lo. An biakam kha an let lengmang. Midang cungah zaangfahnak le zawnruahnak zeihmanh an ngei lo. Hi bantukin a nunning a simi cu thih awk aa tlakmi a si tiah Pathian nawlbia nih a timi kha an hngalh ko. Asinain hi bantuk thil cu anmah nih an tuah lengmang lawng si loin midang a tuah vemi zong kha an hnatlakpi hna.